Amarira y'umunya. Amarira y'umunyakibi, amarira y'umunyakibi. Amarira y'umunyakibi. Bofe uza kunca ko ntunda gusa. Grand frère, Eh, petit frère. Ça va shit? Eh, ndashinga. Eh, grand frère, karibu. Ndashinga. Amakuru ya. Amakuru ni meza, si menshi. Ah, turashima vraiment. Rero, hari ikintu ngomba kubaza. Sice mu Kanyosha, nabonye hajya ku iparasera bariko barubaka. Nzuruka ndabaza, mpaye mbaza bambwira ngo niwe wadandaje. Then niko wadandaje parasera. Kwanza grand frère, sorry sana. Kudandaza parcelle narayidandaje kuko nagomba yuko hari akagambi nagomba gukora. Ariko amafaranga nadandaza ijya parcelle yaragize ikibazo. What? Eh, ajya amafaranga barayivye kandi bayiriye ahanyene mu nzu. Urumva rero nico kibazo nagize ico, ahubwo gafure maze wicaye kwanza aracayavuga. Aha ni vyiza kuba bashitse, nagomba unyemerere ijya parcelle isigaye hajya mu rusiga tuyidandaze. Ego urafise ubwenge kweli, urafise ubwenge mu mutwe kweli. Urakwije neza. Eh, girlfriend, none ubuzima ntubona ko ibintu biriko bihindagurika? Tuyidandaze ijya parcelle kugira tuyungungane, turabe ukuntu dutera imbere. Mbe wafashwe n'ibiki rero? Oya, nta kintu, wowe ntubona ko ameze neza? Urazi ko mukorera mu bwizatungo. Hari n'umunsi umwe bwiza wo aha mu rugo ko hibwa amahera. Umva, ayiwawe niyo yibwa kuva muze hakiriho ntari bwibwe. Ubu uriko urambwira yuko amahera wibwe. Ntiba yakubwiye gute? Mu by'ukuri ukuntu yibwe ngaha mu nzu. Ninzi ibisuma. Oya, birashika, je sinzi ukuntu yibwe, ariko yibwe ngaha nyene mu nzu. Umva rero ni ikibazo. None nico gituma nari nakubwiye tudandaze iyo parcelle kugira twiteze imbere. Nyine nakubwire mu ubundi mutoni wanjye, ariko kubwira yuko parcelle tudandaze, icyo wamenya cyocyo, irya parcelle gushika ubu wewe iwawe wadandaje, sawa. Ikiriho rijya ikihinduka iwanje, aho ikenewe gusa ni uko mfata nyumba kumi, umukuru w'umutumba, tugende ijya parcelle ipimwe, ijye mu maboko y'iwanje. Oya, afe, ntoca ubwira ivyo. Jewe ico nagomba, twidandaje irya parcelle turashobora gukora ibintu, tukagura izindi parcelle zivuye muri zirya nyene. Ibyo bidandazwa ntibikunda. Igituma bidakunda mbona mama ngiki, wowe wakuyemo, ega wowe wakuyemo, urumva ko iyo wowe wadandaje wakuyemo, igisiba iwanje. Ukeneye kudandaza naho, tuhamagara abashinga nacu, tugabure ngaha, abandi iwawe udandaze, ariko hajya ntibikunda. Urumva uravyase ko twidandaza? Siyo ngo ndavyanse, nuko udandaza parcelle ndaka kwiyongera ko ngaha, hama ukabwira yuko ngo tudandaze n'iyindi, hama duce tubaho gute? Oya, ko ubu turi kumwe, ndibaza wofasha kugira tugerageze ntiyige kandi ariko turabe ukuntu twobigenza. Ahubwo mbere mpengaho mbona ko habanevye ikiriho agiye gushika ubu, nejo mu gatondo mpitana abashinga ntahe, irya navyo barayishikiriza, kuko n'igihe yiriwe yidandaza. Karibu mugabo wanje. Madame, ngende gufungura. Karibu. Petit frère. Naam gafe. Nerekeza ku bariyeri, ndazi ko ubona atari pasiporo. Pasiporo ngo wiki? Ibyo ntibikuhora dedema, cyo ntabwo mpaye ndakumva neza. Ibyo ntibikuri kuri dedema, gutaye pasiporo byobuza ko umugabo waje ashobora gufungura. Urashobora kuyisanga aho gafe. Kwajya nta mukozi wawe. Ntava ngaha ngo areke gufungura. Chéri, uyu ni gafe. Ntabwo uduze ijwi kuri gafe wanje kubera ko utubaha wewe. Uzuragira icyo wubaha, uyu ni gafe. Naho numva inzara kweri, pasiporo irazimvye. Gafe, tugende turabe iyo pasiporo, hanyuma ifungurwa turagaruka gufungura nta na kimwe. Umutima waciye upfa hejuru y'akajya gahimbi, nimba ari igiti kikazanye ngaha mu rugo rw'iwanje, mbaraho rugiye kumbuza amahoro. Amarira y'umunyakibi. Ngo uranshorera amawuja uno munsi? Ndagucorera, ntubizi nawe ubwo ntishobora. Amawuja. Ariko nta n'ubwo wambariye ko naberewe. 100% tugire 14. Urabona yuko ari plan twapanze hagati yanjye nawe. Ndabizi cyane. Rero ajya amahera ugerageze uko ubishoboye kose aboneke, kuko urazi ni miliyoni 80 bakome. Iyi nzu twayiguze miliyoni 70, babizi. Rero 1 miliyoni kandi nshaka kubana nawe ntutubeshaho. Ibyo bintu ndabizi, ariko chéri, urazi ko nari nakubwiye yuko kijya kigabo canje nyene ko ndiko ndaraba ingene ndakigenza kugira tugurishe ya parcelle, ajya amahera yo mutahe. Rero umukoshi nagize, ahubwo dushishikare gusenga, umukoshi nagize kene wabo cyaciye kiza kivuye South Africa. Rero bica bisaba yuko azibira ya parcelle ntigugwe. Uravyumva rero vyapfuye. Chéri, burya ndabwira ikintu kimwe. Yanse katu katu Umva shaka yuko kubwira ikintu ishobora kimwe. kugurwa. Wowe uri umuntu w'umugore mu rugo, kandi umugabo yumvira umugore cyane. Wewe yeregeze ikindi dini umuzanire amafaranga ya kista ya 5,000,000 nge tubane, chéri, kandi azi ko ndagukunda. Nubinkundire basi. Chéri, ntitwobata amafaranga dufise yodutunga, twobaho gute? Kandi bazi yuko nanze atakazi mfise n'80,000,000 wampaye waraguze inzu, umva 1,000,000 ntutu n'1,000,000 kasasigaye 500,000. Numva bice bigenda gute? Ndabona avuga ati yanse yuko yuko tugurisha iyo ndabona avuga parasera. ati we genda ivyo ugira vyose, ijya parasera yawe ukuntu ugiye igugwe amahera urazanye. Basi poa, ntugire ikibazo, sivyo? Ariko nizere yuko uwo nkundira kwanza yuko tubana, hama ayo mahera nkazoyarondera, sivyo? None ntuzi ko mfite imitwe myinshi yo kuronderamo ayo mahera? Reka ngende gutekera impuzu. Huba, huba wangu, kipenzi changu, umeziteka hisia zangu. Yeah. Niko tayari wanitezobae wangu kimwari, hata wakisema umenirogae, sitojali wangu dali. Yawe maze ubwiye ikibazo ni ubwiye. Ntumene umutwe, wumvise? Ntumene umutwe, ntumene umutwe. Oya, kukubaza kugira menye ikibazo aho byereye ubwiye. Je narakubwiye yuko kubyerekeye kajya gakecuru wagiye kunzanira mu rupangu rw'iwacu yuko ntagaragara. Majyana. Je nabikubwiye, nabikubariye yuko jewe ntashobora kugura muri runo rupangu. Ntacyo ushobora kuva muri runo rupangu kubera ibyaha. Menya yuko wenda ngukunda kandi ndakubaha. Ntiyabikunda, yari wari kumubwira akava muri runo rupangu. Iyo amunkunda ari kumubwira akava muri runo rupangu. Muri runo rupangu none ni iki tubujije ubuziki? Yashakaga ko dusangira umugabo nawe, wabyumvise? None ujya n'umugore wawe. Jewe sinshaka yuko dusangira umugabo, jewe ndatashe. Aho rero kubera ugiye yakubujije amahoro, ndetse nawe wiyumvira ikibazo yuko woshuteye. Madamu, umvirize nakubwire by'ukuri je sinagomba koga. Ndakwinginze, jewe undeke nigire, nije nzi iyo ngiye, wabyumvise? Ni jewe nzi iyo ngiye. Petit frère, petit frère. Petit frère. Ndiyo gafe. Nakubwiye ntiwishe nyina ukamushyira munsi y'uburiri yaramenye. Ayo woshobora. Aba bagore bari kumwe bari gutanga. Wewe si wewe ngaho urimo wowe urikingira gushitahura gusa. Wewe makuru yako. Ubu ndabona no uhagaze mwana wa mama. Tutazi uyu mugore. Ahubwo muriko murantevya, muriko murantevya. Kugira ngo amahera yariye. Muriko murantevya. Reka nawe gato ico ndabira hamwe tubwira yuko Sivyo? umugore wa office. Muraba amakuru y'umugore wawe. Muri ngaho kugira. Uri ngaha kugira we, uri ngaha kugira. Umviriza, umviriza, umviriza. Urabona ibi bintu bamaze iminsi babishira mu Uyu ni Yaravuze agasashi. Wewe, bari turabwa. Udanaje parasera, wewe parasera kumbe wewe ibihuri kujyaga ku. Nasohoke. Wewe bana. Kumbe uri watujumanye n'umuro. Umviriza wa mugore. Umviriza wa mugore jewe. Jana zamushobora. Kumbe wari ufise umutima Reka nk'uyu. kuntu mu gutora. Yakusaga yako. Urumva wowe rero. Reka kuntu mu Wa mugore gari hatari. Yakusaga yako. Ni umwicanyi kweli. Kweli. Niho niho bari Yakusaga yako. niho bari Wabonye jina boss. Jana zamushobora mu bibi. Ubu ni ubutaka busiga data. Wewe magana Ubwandura n'abagore. Yewe mana. Genda usore uwo mugore kwe. Kumba urero kuko. Sinamukeneye. Nagenda. Ndisohora. Genda. Ndisohora. Ndisohora. Sohora. Genda. Ndisohora. Musohore. Ntunkore. Genda. Wewe. Ntunkore. Sohoka, sohoka. Ntunkore. Ntunkore. Ukamubana na jewe. Ukamubana na jewe. Ntunkore. Ukamubana na jewe. Sohoka. Sohoka. Kandi tukanga abantu, tukanga abantu. Ariko ukangana. None wowe urondera bosi. Sha. Bosi ari kumwe na mabuja hariya. Ari kumwe na mabuja. Ari kumwe nande? Na mabuja. Reka kubutaniya gasaba. Abona ndagaye. None ari ngaho bosi na mabuja. Eka. Nimba bamenyereye ibyo ubyina. Iyi ni komedi. Nibihimaye ndo. Eh bwana bosi. Genda Ari kumwe na mabuja. Basakire. Yo. None wewe Kuranzibira. oya mabuja kubera ari no kwibaruka. Uno munsi ni myaka ubusa. Bisa. Mabuja. Wewe urumva. Wewe urumva rero. Mabuja. Kuravuga cyane n'amazi. Mabuja. Wabonye. Muri bande. Esperance. Yes, None uru rugo wagwinjiyemo utazi abarubamo. Ibi nyene ubona none ko uyu ni mabuja. Ribe. Mabuja. Uyu. Akari ka kamara nakubwira tuwe ka boss. Ngo iki? Ka kamara ya ka boss nyene. Ribe. Ntaravuga amajambo menshi, ntaravuga birebire. Ubona wose uno muntu akambira amapaki. Agire. Akaruru gake. Agire. Akaruru gake. Boss boss. Hano hantu. Abantu babaza ko ari uwawe. Boss. Ari uwawe kugira ngo. Oh boss. Namuvyariye. Ubwo mukora amaso na jewe. Boss boss. Ngeneye umusheri wawe. Umusheri wawe wahe? Aho ngiroshika muno rugo ntibyakuzanya. Izo nduru numva nizi. Waribigize. Wawe. We. Amakiwe. Ibi mpari ndabona nibi. We. Je ni bebe wawe. Je ni bakurotse. Ndakwa kwanza. Uyu muntu ni uwawe. Bari n'umusazi uyu. Je nibaza ko ari n'umusazi. Bari bari nawe byari nawe maze inzira ngaho ntatsi mu Rwanda. Yakwizanya gute? Urumva boss je urumva. Padiri kwa nani nibagiye kugugara. We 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 we. Irore ntanyo ndabona. Baby. Uzeje Ibi ni biki je mpaye ndabona. Je ushaka usobanure. None wowe mwana n'umusazi umukobwa. We. Kurate wewe. We. Esperance. Libe. Mumureke bigatuma umuntu wamusoye hanze. We. Kana ubwira nawe maze inzira ngaho utatsi mu rugo wanje. Yabuze yatashe ngo kwagi. So so. Akantu wadenga ari. Mafu. Amarira y'umunyakibi, amarira y'umunyakibi. Nyakibi Ama We boss wangu boss. Ribe, Sama ucha. ngutwara uno mwana. Ah. Naka Esperance karakorana. Erere. Na ntagutinya. Esperance. Ariko arabwira ngo none kamara umusatsi abona cyakwica. Be oya. Nta kuntu yorenga mu ngo zose akaza hano. Umva uwo muramusazi. Sobanurira neza para kucisha hirya no Baby, hino. baby, urazi ko ndagukunda kandi yaba urya fise fitanye communication na nyene sima naguhamagaye ivyo ngaha mu rugo wanje. Chere, je sindabibona kweli. Nakavuga ati uru ruwo urimo wumva. Chere, burya imyaka tubanje na wewe urazi ko atakosa nzi ko jewe kandi urazi yuko Ni nk'iyo kuzanye ngaha. Ni biki wowe kuza winjiza n'amaki? Jewe mugabo wawe. Oya, reka kwiriza. Jewe ni mugabo wawe. We, demoni ya yuru. Kwa mundoki. Maze uhaguruke. Baby, Chere, umuntu ashobora guhinduka. Umuntu ashobora guhinduka 100%. Uko nakuzigiye rwose, uko naba nakuziga ubunye washyize mu kanwa. Chere, umva rero bene nakubwira ikintu kimwe. Sivyo? Ubu waje mu gisagara si ukweli rero ikiriho gutangura ubuzima je nawe bishasha bya ruguru. Gusa be, jewe sinzi ndabibona n'ukuri kuko ndumva ngo ndagwara. Umuntu asara akaja mw'ibarabara. Ibi kwanya umukoresha niwe wakamara mujye mugore akwize wamenye kwize neza mu mutwe urya mugore bakwize mu mutwe urya mugore nta naho ndamuzi. Ntavyo vyibaza nyene ndakwiye gusa amakosa nkasi ndayabona. Ah, hano abwira ikintu kimwe chere ejo tuzoja muri shopping kwanja ngira shopping. Oya. None baby ejo kiki munsi? Umva ahubwo inyama. Ah, inyama zayo isosiso. Sisi urazi zimeze gute. Ayo matanga ibyo byara ruguru amenye ibicumba ah. Sawa, ndabitegereje. Ah bebe rero icyo nkongera ku kazi ngenda ku kazi hano ujya mukozi umubwire ubu ngaha umusikanye intege cyangwa mbe nahari cyangwa mubwire ntazarinjira abantu aribo bose mu rugo rwawe. Harakunda kuza aba ujya mukozi rero simba kakwize mu mutwe abantu aribo bose agwa bugu mama. Chere, hano tuvyihoze waca ku kazi hama nanje wamanje umwana ndamubaza. Wepo. Umviriza. Ibyo uza wiriza. We boss mukoreko. Ahantu aragukora kwishuri igitungo. Mukoreko. Oya. Mwishure nawe mukoreko. We. Wewe. Kora akazi ujejwe. Uyu sindamukeneye ngaha. Uranyuka? Ndakubwiye ati kora akazi ujejwe. We. Sindamukeneye Musi ngaha. bya bindi. Humure yagiye. Ubu sigana rw'ivyuma. We. Humure yagiye. Wewe. Utakataka uwo mukozi w'ikibi. Yitakataka. Wewe watakataka we. Wewe nasubira kuja. Tora wesa we.